given to them by the Lord your God. Right Honourable Thomas Tayebwa yaagira ngu abantu ba Rukungiri baihiremu okusiiba nibajuma ba minisita baabo ngu beehugiize omu kukomwa kw'abaana baabo kwonka tikwo kiri. Hariho oku gavumenti erikutwaza enshonga zaayo kandi eriho kurinda amagara g'abantu baayo kutari kubaita ku bakomirwe enshonga zaabo ezi gavumenti eriyo neekoraho. Mugume obusingye. Ebintu imwe ebi mwakurira ebimwe biri ebya gavumenti bigumire. Mubiturekyere abo abaana baanyu. Haine ebintu ebi nkureeba nimwemerera reero imwe abari okwe ohurira nibagamba Jim tokozire eki, Baryomunsi tokozire eki, mwine positions ezi timukozire eki. Ngaaha buri bimwe tiby'akazindaaro. Yaayongyera yaagira ngu ekisanja eki n'eky'okurwanisa obworo n'obushomankuzi ngu Minisita Balaam Barugahara ariyo naakorera omuntu wa buriijo omuringo muhango bariyo nibarwanisa abarikushiisha emirimo ya gavumenti. Kugira ngu imwe abantu ba buriijo ababaire nibakoneesa puroguraamu za gavumenti ez'okurwanisa obworo twakubaiguraho orutaro kandi ruhango. Yaaba babaire nibaiba eza parish model, A Nangwa nyowe nikyo ngambiire abantu nti nimpagira ebya Balamu, ahabw'okuba nkabuuza, Kwonka shi ebi ebi Balamu akukora, itwe ab'amataayi ebi tutakwenda kwonka abantu ba buriijo bakwenda niki? Minisita w'eby'amagara, Dokita Chris Baryomunsi yaayeyama ab'ekibiina kya NRM ngu Ataayaayire Dokita Kiiza Besigye omu kihome kurekyera aho ngu minisita w'abantu boona kandi ariyo naatwara enshonga za Kano Dokita Kiiza Besigye owa Purezidenti ngu hagire ekyakorwa. Nka minisita wa Health nkaza kutaayaayira kureeba Kiiza Besigye, Dokita Kiiza Besigye Murago. Nabwo nkaba naamureebireho na Ruzira nkashanga ariho orugireyo ohandiikire omu kitabo. Abantu baateera enduuru ngu ahabwaki owa NRM agiire kureeba Kiiza Besigye. Naabagambira nti ndi minisita w'eby'amagara, ndi minisita w'amagara g'aba Uganda boona. Mbwenu nimwenda ngu mbe minisita w'amagara g'aba muvumenti kusha? Minisita w'ebyokwerinda Honarebo Jim Muhwezi kandi omuny'eishengyero owa Rujumbura omu disiturikiti ya Rukungiri yaagira ngu ekisanja eki n'eky'okukora purogyekiti zonka Hati obuyambi buhwireho. Grazing eine ente, eine empunu, nagaruka nakora omu nshaho namwongyera ahabw'okuba nkareeba oine obwengye. Bishopu Onesmus Asiimwe ow'obureeberezi bwa North Kigezi yaashaba abakuratsi ba Kristo kukunda okusiima ahabw'okuba byona bigabwa Mukama kandi bagume batware sente bareke kuguma kushiisha obwire barikuguza ebintu bukye. Otariza omu maisho ga Mukama ngaro nsha. Gira eki waareeta, kandi mureetege esente, ebintu ebi eby'okureeta, obutunguru, ebikwijo, entura, ebigyezire bijumiirire omu makanisa. Omuny'eishengyero wa Rubabo, Honarebo Mathias Mwesigye, Yaagira ngu atebeekaniiseho omukoro kurundana sente z'okwombeka ekanisa yaabo ya Bwanga kusiima Mukama kusingura akaruuru. Nkanyimuka ntambura ntarikumanya n'abantu oba ndababone, akaruba kateera ngu mukagarukemu ngu mwamugire, byona nimubimanya ebi twarabiremu. Ku ogira ngu zikaba zitari mbabazi za Ruhanga, Kuri ntari aha. Ijo niho bamperiize obwa Chairperson bwa District Roads Committee. Hati eki nyorekyereire n'okureba ngu ebyoma byona ebirashara emihanda byakanikwa. Amakuru aga gashakwa Robert Mugabe omuri Rukungiri. Campaigns, emotoka.